Agor dy bresanta. Dim yn ddolig eto nacdi? O, fel ma oedd o pan oedden ni fach. Fi ar dan siacor bob dim a babi mam cael gwneud nes bod mam a dad di codi. O, hogyn mam ydioch chi. Oh, mam. Mae hi. Sian Corn. Go na. Eith Catherine i nôl bwyd i chi, ma' 'na ddigon ar ôl. Dim diolch, Iris. Dwi isio chdi ddod i'r station efo fi. Be, wan lly? Ia. Fel hyn? Dim ots gen i be ti'n wisgo. Ti'n dod efo fi, rwan. Newydd sylweddoli fod y byd ma'n torri lawr. Hwn di'r awr. Pam rwan? O flaen pawb. Newydd sylweddoli bod na'm reswm i daro gwe. Be mae Vince di wneud? Dwi'm yn gwybod. Ond dwi rioed 'di gweld Sian yna o blaen. Siôn Corn edrych yn dda yn car heddlu dydi? Dowch bois, mewn. Ti'n iawn, Tom bach? Yndw. Diolch. Be' sy 'di digwydd? O, ma' nhw 'di mynd â dad i swyddfa'r heddlu.